Nyoe malam nyoe cukôp tari-tari na lôn kalon, hi jasoe syeuruga banmandum. Amin, seumbahyang nyang bèk. Bukan. Hai. Ha, lôn tanyong bak droeneuh. Ha, neujak dakwah malam nyoe tari na neumanoe, neupakè jilbab, neupakè minyeuk-minyeuk beudak-beudak, buka. Neuka linto pih meunan cit, na intat dara barô pih meunan cit. Lôn tanyong sikrek beujujur, bèk sulet lagèe tapeugah bunoe. I rumoh ngon lakoe na tari lagèe nyoe? Beujujur, meunyoe hana, hana, aju hana peue-peue. Ha? Hana. Lagi? Hana. Nyang meunyoe jak bak dakwah, boh beudak, meunyoe jak intat linto, igleh, i moto, ka ipreh ka lhèe goe, lé gisa keudeh, gisa keu longi lagèe tu, pah, pah, pah. Intat linto. Nyang meunan, di rumoh beutari. Bèk gadôh ngon bajèe beuka geuti, di rumoh teupeu di rumoh. Até teucom bèe bajèe, ngeujak teupeu kompor saban bèe dua. Bèk meunan. Iji nyang singoh yue phon beutari mi. Meunurot droe teuh mi. Lakoe cukôp seunang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Tari that goma, rayek teuh neujak. Aneuk khiêm ju bacut, bèk rayek that, bèk teupeugah haba. Aneh, ayah, ai, tajak ka lôn preh droeneuh. Kamoe. Ai, meunyoe lagèe-lagèe nyang peurumoh teungku hai, bak pintoe syeuruga ka meutuléh nan droeneuh di istri salehah. Hana galak tamong syeuruga? Pakon teuma bajèe beuka geuti tadi? Ye. Beutôi mi lôn peugah. Itu nyoe bèk salah teuma meunan. Neukheun lam teungku, teuma teungoh teulat jak linto bèk tari lé, beutari cit. Bèk roh kadang-kadang moto bu seukolah sewa, tasewa tajak jak linto teungoh hana tapeutari droe teuh lé. Atau bajèe-bajèe jak u dapu sabab geupeugah ipeutari droe keu lakoe. Nyan hai gob lam moto pike wali Allah keu. Beutari teuh cit. Jadi teujaga, nyan teujaga mi. Pakon lôn peugah meunan? Gara-gara hana gak neupeutimang meunan, kadang-kadang lakoe teungku meutuah, óh watèe teubiet u luwa lakoe. Meunyoe gak droeneuh kadam lakoe, gak neupeusaneut lakoe, ingieng peurumoh gob, teuingat langsong keu peurumoh droe. Tapi meunyoe hana gak neupeulaku, langsong watèe ingieng peurumoh gob, tuwoe langsong keu peurumoh droe. Nyoe jaga, wajéb jaga nyan. Meunyoe neuteu'oh jaga teungku meutuah saho hai teuk. Hana saho keu juga. Buka, nyoe jaga beugöt. Jadi, bèk na cre-bre di antara geutanyoe. Na neudeungoe mi, beugöt kadam lakoe, meunyak meurumpok, teuma lakoe hana seumayang, nyan urusan lakoe ngon Allah. Lakoe hana puasa, urusan lakoe ngon Allah. Lakoe main judi, urusan lakoe ngon Allah Taala. Tanyoe taklik bak Allah lam seumbahyang, di seumbahyang sabe, "Ya Rabbi, neubuka pintoe até lakoe lôn, ya Allah. Bèk lé lam-lam sot, lam buet-buet sot." Nyan hak tanyoe klik lakèe doa bak Allah. Mak beuh? Ha, peuduek. Ha, jaga beugöt keu lakoe.